What's up mananap, update sa disc brake sa atras. So maura na siya guys, dugay na nipil na katoy 3 years. Goods gihapon kayo, pilit gihapon akong brake sa atras na stuck lang ang pedal, stuck po pedal nya giputol lang, gisumpayag kani sumpay niya kanang stock pataas na ko dis babaw kay mapitlan tan ako sa spring pero na diri ang spring nakagunit gyapon na ni kanang spring sa likod kani diri sa babaw mo ni. So balik siya ug na mo'y brake light magputyan gyapon kay na may butangan nag brake light ra spring sa brake light ra